Moin tohoop. Segg mal, hebbt ji in'n Sommer egentlich ok immer so mit de Mürgen to kämpfen? Au, oh. Also, de steekt jo immer. Aver ik gah dor nu gegen an. Ik hebb en natürliche Mürgenfall erfunnen. Ja, hier, Chemie, dat kummt bi mi nämlich nich in de Tuut. Aver mit disse natürliche Mürgenfall, dor bring ik de Kumpanen all to Strecke, dat segg ik jo. Un dat hier, dat is miene natürliche Mürgenfall. Also, kiek mal, hier, dor denkt de Mürg bestimmt, dat is Zucker. Un dor will se denn wat von hebben un denn ahnt se gor nich, dat dat Solt is. Un denn kriggt se Dörst, denn rant se gau hier na dat Water hen, aver dor hebb ik Kööm hendaan un denn is se besapen, fangt an to taumeln, stolpert hier över den Stock un bums, di sleit se sik hier den Kopp an den Steen an un denn is se dormit dör. Dat is en gode Idee, de hebb ik ok al to'n Patent anmellt. Ja, un mit disse feine Mürgenfall, dor kannst denn ok fein woller buten Middagsstunn maken. Ach so, un wenn de Mürgen dat denn doch nich so annehmt, denn hett Buur Decker ok immer noch en goden Raat. De Kööm, de smeckt nämlich wirklich goot. Proost! Ja, un wenn ji mehr nützliche Huushaltstipps bruken doot, denn folgt man ruhig Buur Decker. Bit bold mal. Wi seht us. Tschüüs.